Bienvenidos a otra. Es un día muy bonito, dice el Ramón. Bienvenidos a otro día a Labor Every Day, donde hacemos la misma cosa cada día. Así con Chan. Hola, Chan. Hola. ¿Qué estás haciendo? ¿Tus clases de inglés? ¿Ya? Es todo. ¿Qué te dicen? Quiero ser presidente de Estados Unidos. Es todo. Es otro día muy magnífico aquí en los Estados Unidos. ¿Qué pensaste de la pelea de Ruiz? No sé, el vato ya. Ya no puede pelear el vato, dice. Dice, no, que el Ramón si lo ve. El super ratón. Se gana todo. Estoy pensando. ¿Qué te puedo? Puro jale. Si miras esto lo que hizo el super ratón ayer solo, te mueras. Te mueras todo. Me dicen en la mañana. ¿Qué onda sacarías? Es solamente tratando de sacar rías. ¡Boom! ¿Qué? ¿Sí? ¿Trabajaste mucho en tu casa este fin de semana? Oiga, Chan. Oiga, Chan. ¿Estás listo para ir a bailar? Va a ir de vacaciones el Chan, el Indio Chan. Y va a ir a bailar vaqueros. La más bonita estado de todos los United States, Utah. ¿Estás listo? ¿Ocupas tus vacaciones, ah? ¿Ya? Está ocupado con sus clases. El Indio Chan. Ni modos, es otro día más muy bonita. Amo a todos ustedes, muchas bonitas personas. Como yo y el Chan, el más guapo de todos los chapos. No te estoy diciendo nada, pero te estoy diciendo algo. Sí, entienden los niños. Pregúntame a mi mamá. Le preguntas qué piensas, this is the same. What do you think? Ya, ¿qué piensas? Ya, es la misma cosa. Que está perdiendo el vato. Chingón. Gracias por todos los subscribers. Dice un comment. ¿Cómo dices comment? No, estoy grabando ahorita. ¿Cómo dices comment? ¿Comment? No, comment. Anyways, like, share, subscribe. Thanks for subscribing. Welcome to Labor Every Day. We do the same thing every day, baby. Talk to you guys soon. Booyah. Nombre de Dios. San Diego, baby. Oklahoma, the box, underdogs. Underdogs. Now tell me the box, nothing will prepare you. Just understand that you won't be spared. Fool me, I got a mishap. Shoot a trap, push it up in a tree like ninja assassin. Mission to make it bleed and not breathe. Nasty like said it did it. Not even for the catch, it's for last. Took a second, smack that bag slag right in the face. The homie had to play, cause she wanted a taste. But the hoe already know if she want the flow, she's gotta hit the floor on all fours. Fucking sucking two tricks like she's never done before. Get no empathy, sympathy, or pity. Get your hands, shit, your shit took in Oklahoma City. The box is never empty, full of scandalous fiends. So trust is just for me and my team. Underdogs. Don't let that last part steer you wrong. This shit here is an El Cajon song, a San Diego song. America's finest city, always something going on. This is a spot where I took my knocks, got my props, bang hella shards, and even smoke rocks. Broke hella laws and fight hella cops. San Diego is my city, the hood I'm reppin' is the box. So what?
So what? I ain't worried about it that I got Chaldeans after me, cause I had the G's. Some spade named Saeed on the street, on the corner of Moses in the main, outside the auto zone. Try to sell me funk, I'll swipe your whole stash, chunk, leave you lumped in the middle of the street, crying for your life. That's right, El Cajon City is on hype. The anus of SD, because no matter what we shitting, if we coming out tight. Tough, rough, tactless is how we be acting. Bitch wanna act up, how will get smacked up. You like doing drugs, girl, you put yourself in that category. When you get treated like a dope fiend, no crime, just put the dick down. End of fucking story. Bitch dead on the floor if you want this blow. Then you gotta blow out. Bitch ass brothers can only watch and hate. That's okay, but guesses don't participate. They ain't got no money, they got nothing coming. You gotta be hamish, especially with the whole world could be so scandalous. The box, San Diego for life. No matter where there's G's, there's to throw your city in the air and rep it till you die.